aton gobyerno probinsyal wara nagauntat sa pagbulig sa mga kubus nga mga Antikenyo. Kang June 29, 2021, 715,000 pesos ang total nga napaambit nga bulig kang aton gobyerno probinsyal nga ginpangunahan kang aton pinalangga nga Governor Rodora Cajao. Sa 97 ka mga aid to individual in crisis situation o kun AICS recipients, kag 135 recipients kang Kabalaka program. Pinakapinasahig dyan ang proyekto ang Kabalaka para kay Lolo kag Lola. Now, maranta na dyan sa ibang mga probinsya. Kunan na, manhaw magretubraan pa ang mga Lolo kag Lola ng allowance o kwarta ng provincial government. Ay mirarin kadekada na ang Lolo kag Lola natin kalugmok lang sa ditong balay, wala ayuda, kulang kang pagpalangka tanda mga interes. So rayon ng eleksyon, adlaw-adlaw, pagkatapos ng eleksyon, ang mudya kinahimo na mga ni Congresswoman Noel Garda, AICS, MAIC, pangkabuhayan, livelihood projects, Kabalaka, tapos mga scholarship, budget para sa MW, kwarta para sa mga sakada. Ay for how many years, tirar patuig, napabayaan rin ang mga Antikenyo. Amura, nakadya, ang atin inoon, ang tawag dyan, human empowerment. Ay kapati kami na hindi magkukwag ang sa probinsya kung sobrangit kaimol kakubos kang masakitin ng ating mga pumulo. So kadyang aga, salamat din, Ginoo, nakita ay ako, kagaibaw ng ating mga pumulo, oras ay masakit ang ating mga lola. And I hope, Lord, that you will keep Antique in your hands for the safety and the welfare of Antikenyos. Guru kita salamat. Bahulgid ang pagpasalamat kang mga nakabaton kang nasambit nga bulig. Okay, ang gintugro kang provincial nga 30,000 gamit na naman dya sa gatas ni nanay nga insure ang amon nga ginausar, tapos sa ana nga maintenance nga Norvas kag Pradaxa, kag sa ana nga diaper nga 2 times a day tana naga ang ilis. Kag saan na gid nga kinahanglan ako gidragi na tigana naman. Kay Gob, rako gid nga salamat Gob kay bahal gid nga bulig ang imo ginatugro sa amon nga mga malam. Kag gabay pa gid Lord nga padayunon kag tugroan gid ikaw kag mayad nga lawas kag makapag lingkod pa sa amon nga mga malam. Kag ginabaligdan mo gid kag ginaplangga mo gid ang mga kamalaman. Ako si Charita Aplitis sa Charita Talilong nagakadulunan sa Dalilong. Nagadusalamat din ako sa aton gobyerno kay ginsuburan ako sa social solution. Nagadusalamat din kay Gobernador Cajao. Salamat din. Pasalamat kay Gobernador nga salamat din kay may ayuda para kay nanay para sa nagatas ka gana nga diaper kag sa bulong man. Salamat kay bahal nga bulig ito ko ni Gobernador ka namin kapay pagit nga maglawid pa kapoy ka mo ni nanay sa mga ayuda nga ginatulong. Salamat. Sa tenga kang nanarisari nga mga krisis kag pandemya, bukas sa gihapon ng aton Kapitolyo para sa mga Antikenyo nga nagakinahanglan kang bulig.